क्या हो कर रहा था? स्कूल के वासन? Sa, basta magpapano sa mga klase sa kanya. What's it? Nadia tem a guitarra. Tem guitarra. Mubaraka igo mugaka sirita gantiga nabana baiga wasiro kuri myaka 3 ono mwana agosomeke igo ngosaba umwana nyore ubone bwaye nenje monkonye umwana agosoma Anseri Academy Anseri Academy ono mwalimu oyo komasomi gabwatete aikachisa kuru chumaine ngo nakumukisa kisiari umwana akabura nchukisiye umwalimu agonkorera igaikera igoro saa 10 agatebia abana genda kakasera seria abana sachitaraika akarora akabwatira umwana se deski akamugwate myoyo akarurekebe akakora umwana yekebe bano umwana nategura nano gotara ingo saba serikali bari abari serikali iri kugerera abana umwana nyore era itiaya na inje monkonye ingo sibiri abantu chianga ndanyora tikinde bakuri nande nyane base ku school abarenja ingo saba serikali yankonye umwana bugwaye n'inje bakonye cyakirinde nje nanya tumano yari umuco korona ngabanyora tukagera twatebe tukaenda bakairanda tukanyoro ikiranda bagosoka kurwa segita tugatira na barabo agera twatira na barabo tukamaguru tukaenda nyatike bati ngia tukanyoro umugambi utirimbukanere umugambi agatotebi report isimwate bigunakire tukaenda tukaripoti rende buna twatebi agera twakoro umwana nabayeresete bunalepetiki mtuabisete abantu bagachacha ngaya tigo umwalimu ujasoke no ali next ga police akaenda lenda akoyu lakini era agokana umwana ngoteba ali bunale peti wono umwalimu uyo rakolire bintu gusengara kabere wesiga iga okolira arakabere getangani kigatu nekega wono nakere kitu sinyire ngaki umwalimu ne ngosomya atete gosajete gosomera njikine Tangani ngera kole. Nara abwate tu mwana onde ekera bachu kibwati bakagetuberera bono ntwe igwesikia nda guchi bono noyo iga nande sirio okolire boigo bono finally ngi atigare tigusi no kongendo umuntu gusi no kuna kubwata abana tari gudusariria abana nanda anje ta abana abamura tari baisiki tubwate bono iga oyibono kumugambira no ngugu numoko yoyo bono twategeti nere noyo umusioma bono iga nande pada stiri sai bono mbralitika ngaki egente kenge kolire mbralitika bono bagatete kwenda kugisabu yani bagenda bagisaisi njira gete iga bagisaisi bagisali ndundu tageti etoteta kiyo mwana ekoleki etendeke asinge njo twa ande usene sauri bugoroka chandeke takara bono mnakare bamwana cyaringe saa 2 ndugu yane gachekana ngikuru nyumba abande biyo ntongerya kolekanire gaiga sekenyoro nkomubori ngento kyande biyo mochokoro muchikorone okore weke bekyo tukaboka nere ngabimuka tukaenda nere mpaka para tukabwati umwana oyitware ngabanta abange tugoikanjira tukomira nabana abo tukaonchoka na baruchi nyetieko tugoikanjira tukanyora umugambi tukamweresa tukamwari ruberia nyagitari tugatira nere ku police gorone nari bange aterende bakaligereria tukaenda nere tukaenda general tuka general agashughulika bakaenda ulia kapimu umwana kapimu mugambia kama watabanga ngamachibu aborire tukaira na gocheka cyane saa 7 cyabuto nona masakarayu no ne serikali nyabwata ngori akiri bali nyagitari mwana atari o mwana orebirigo ibali nyagitari gairire agarato mwana oyo tomo report agarata mana ki yakiyo mwana oyo mwana onyori yakiya omugambi ngo chiko kwana amaonde yano muisi bosa manyira ko ngake ngundi baba kana itekira manyi ena kunyaka wakuru bono obuno bogambe kana ko ngake ngundi aya imoso ere na abwa tukosera singe njaro mugambi bono kenenge yaro